en quelques coins écartés de l'univers, répandus dans le flamboiement d'innombrables systèmes solaires, il y eut une fois une étoile sur laquelle des animaux intelligents inventèrent la connaissance. Ce fut la minute la plus arrogante et la plus mensongère de l'histoire universelle, mais ce ne fut qu'une minute. À peine quelques soupirs de la nature et l'étoile se congela, les animaux intelligents durent mourir. Telle est la fable que quelqu'un pourrait inventer, sans parvenir cependant à illustrer quelle exception lamentable, combien vague et fugitive, combien vaine et quelconque l'intellect humain constitue au sein de la nature. Il y eut des éternités dans lesquelles il n'était pas, et si de nouveau c'en est fait de lui, il ne se sera rien passé. Car il n'y a pas pour cet intellect une mission plus vaste qui dépasserait la vie humaine. Il n'est qu'humain, et il n'y a que son possesseur et producteur pour le prendre aussi pathétiquement que si les pivots du monde tournaient en lui. Mais, si nous pouvions nous entendre avec la mouche, nous conviendrions qu'elle aussi évolue dans l'air avec le même pathos et sans voler en elle le centre de ce monde. Il n'est rien de si mauvais ni de si insignifiant dans la nature qui, par un petit souffle de cette force du connaître, ne soit aussitôt enflé comme une outre. Et de même que tout portefaix veut avoir son admirateur, ainsi l'homme le plus fier, le philosophe, entend bien avoir de toutes parts les yeux de l'univers braqués avec un télescope sur son action et sur sa pensée. Il est remarquable que ce soit l'intellect qui produise cet état de fait, alors qu'il n'a justement été donné en aide aux êtres les plus infortunés, les plus délicats et les plus éphémères que pour les maintenir une minute dans l'existence. C'est l'intellect, ce surplus, sans lequel ils auraient tout sujet de se sauver aussi vite que le fils de Lessing. Cet orgueil lié au connaître et au sentir, bandeau de nuées posé sur les yeux et les sens des hommes, leur fait illusion quant à la valeur de l'existence en portant lui-même sur le connaître l'appréciation la plus flatteuse. Son effet le plus général est l'illusion, mais aussi les effets les plus particuliers portent en eux quelque chose du même caractère. En tant qu'il est un moyen de conservation pour l'individu, l'intellect développe ses forces principales dans la dissimulation. Celle-ci est en effet le moyen par lequel les individus plus faibles, moins robustes, subsistent en tant que ceux à qui il est refusé de mener une lutte pour l'existence avec des cornes ou avec la mâchoire aiguë d'une bête de proie. Chez l'homme, cet art de la dissimulation atteint son sommet. L'illusion, la flatterie, le mensonge et la tromperie, les commérages, les airs d'importance, le lustre d'emprunt, le port du masque, le voile de la convention, la comédie pour les autres et pour soi-même. Bref, le cirque perpétuel de la flatterie pour une flambée de vanité. Ils sont tellement la règle et la loi que presque rien n'est plus inconcevable que l'avènement d'un honnête et pur instinct de vérité parmi les hommes. Ils sont profondément plongés dans les illusions et les songes. Leur œil ne fait que glisser à la surface des choses. Ils y voient des formes. Leur sensation ne conduit nulle part à la vérité. Elle se contente seulement de recevoir des excitations et de jouer comme sur un clavier sur le dos des choses. En outre, une vie durant, l'homme se laisse la nuit tromper dans le rêve sans que son sens moral cherche jamais à l'en empêcher, alors qu'il doit y avoir des hommes qui, à force de volonté, ont supprimé le ronflement. Que c'est, à vrai dire, l'homme de lui-même? Et pourrait-il même se percevoir intégralement tel qu'il est, comme exposé dans une vitrine illuminée? La nature ne lui cache-t-elle pas la plupart des choses, même sur son corps?
afin de le retenir enfermé à l'éclat des replis de ses boyaux, du courant rapide de son sang, des vibrations complexes de ses fibres, dans une conscience fière et chimérique. Elle a jeté la clé. Malheur à la curiosité fatale qui aimerait regarder par une fente bien loin hors de la chambre de la conscience et pressentirait alors que c'est sur ce qui est sur ce qui est impitoyable, avide, insatiable, meurtrier, que repose l'homme dans l'indifférence de son ignorance, accroché au rêve comme sur le dos d'un tigre. Je relis cette phrase, pardon. Elle a jeté la clé. Malheur à la curiosité fatale qui aimerait regarder par une fente bien loin hors de la chambre de la conscience et pressentirait alors que c'est sur ce qui est impitoyable, avide, insatiable, meurtrier que repose l'homme dans l'indifférence de son ignorance, accroché au rêve comme sur le dos d'un tigre. D'où, par le monde, dans cette constellation, pourrait venir l'instinct de vérité.